محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола исламалда жаниб адабияб рахъалъ гьелда тӀаде кьулеб кӀвар абун, ай адабалде тӀаде кьулеб кӀвар абун. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунаралдасан ккола исламияб дин кинабго жиб букӀи адаб. Аллагьасдехун кин адаб цӀунилеб лагъас, анбиял русулаздехун кинаб адаб цӀунилеб, Аллагьас бижараб махлукъаталдехун кинаб адаб инсанас цӀунилеб, нилъеца жиб гъуркьараб дарсида гӀатӀидго баян гьабун бицунараб. Нилъеда лъазе ккола адаб абулеб жо гьеб къасе ругьизегӀан чиясе щулеб жо гьечӀеблъи гьеб букӀи, инсанас жиндир напсалда тӀад хӀалтӀи гьабиялдалъун Аллагьас инсанасе кьулеб жиндир рахъалдасан нигӀмат гьеб букӀи, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гьитӀинаб къуялдаса нахъе умумуз бищун кӀудияб кӀвар кьезе кколеб ккола лъималазул адабияб рахъ жодор цебетӀезе, гьелъие щиб гъоз абил? Гьелъие гъоз жодоцаго малъараб гьечӀого адаб, гъов васасе жодоца кколев мугӀалим вугониги, учитель вугониги, гъовги хал гьабизе ккола адаб бугевлъун. Гьелъ хъвалелдасан ккола Субкияс МугӀиду НигӀам абулеб тӀехьалда жаниб, инсуца васасе жиндир тӀоцеве жинца гьев мугӀалимасухъ, учителасухъ цӀализе лъулаго, жинца гьесие тӀалаб гьавилила мугӀалим жиндир гӀакъида битӀарав. Ай гӀакъида битӀарав аби, ай Аллагьасдехун бугеб жиндир божи битӀарав, гьединанго жиндир исламияб тарбия бугев, гьелъ исламалъул тарихалда жаниб гьелде тӀаде кьулаан бищун кӀудияб кӀвар. ТӀухьдузда хъвалелдасан ккола цуяв дарс бусизе абун улаго цуясухъе гӀелму бусизейилан, гъосда гъов къалъудехун хӀацӀу тулев вихьанила, гъос гъоб гӀелму гъосухъа бусичӀила, къиблаялъул гьадагӀан адаб гьабуларев чиясдасан бусараб гӀелмуялъул щиб пайдайин букӀинеб абун. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда хъвалелдасан ккола, учитель, ай мугӀалим гьев вугунанила нахӀвист, грамматик, гъосул ученикги грамматик вахъулила, нахӀвиялъул гӀалимчи. Учитель вугунани факъигь, гъовги факъигь вахъулила. Учитель вугунани суфи, гъов суфиги вахъулин абун. Амма учитель вугунани гӀакъидаги жиндихъ бугев битӀараб, гьединанго шаригӀатги жиндихъ бугеб битӀараб, гьединанго тасаввуфалъул нухги жиндир битӀараб, Закариял Ансари гӀадинасев, гьединанго Ибну ХӀажар гӀадинасел, ал-Имаму ШагӀрани гӀадинасел рес гьечӀо, гъов мутагӀалимги жив вукӀичӀого гӀакъидаялъул рахъалъги лебалав, шаригӀаталъул рахъалъги лебалав, сулукияб, ай инсанас напс квегъиялъул, ай нухалъулъги жив лебалав. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. ГьитӀинаб къуялъ нилъеца лъималазе кьулеб адабалъ гъол гӀулухъанаб махалъ жодорго гьава-напсалъ мекъса сверизаруниги, рес букӀуларо цо къуялъ жодор бакӀалде гъол руссичӀого. ГьитӀинаб махалъ щвараб адабияб тарбия гьеб буго кутакалдасан кӀудияб жо. Нижеца нужее хӀайваназул мисал бачила. Доб гьитӀинаб махалъ щвараб тарбия рекӀелъ къарарлъулеб букӀула. Нижеца цо гӀаданалъухъа магӀарухъ мунагьал чураяв инсуца гӀака босун букӀана. Гьанже лъикӀав диналъул вац вукӀана ГӀабдулбасир абун, нижехъе цӀакъ гӀемер тӀаде гъоркье хьвадулев. Цо къуялъ дов нижехъе вачӀараб заманиялъ доб гӀака лъутун ана дов вихьарама. Доб гӀака букӀана досул ясалъухъа босараб жо. Дос абуна, гьаб гӀакдада жиб гьитӀинаб бече бугеб махалъ гӀинда гӀуж барав чи жив вугин абун. Гьадаб гӀуж бай рекӀеде щун лъутана гьадаб гӀака. Гъодинаб жо буго, адабги гъодинанго рекӀеда чӀулеб букӀула, доб гӀуж рекӀеда, доб хӀайваналда чӀараб киниг. Цоги мисал бачила. Нижехъа МухӀаммад ХӀажияв абун, совхозалъул зоотехник вукӀана, лъикӀав диналъул вац. Досда цӀехараб бу мунагьал чураяв инсуца МухӀаммад ХӀажиявила гьагъаб совхозалъул бугъил, гьагъаб цуяб хӀетӀе гьечӀила, гьагъаб угьрисаго букӀичӀеб жуйищила гъолъул, яги хадуб жо лъугьун тӀагӀарабищин абун. Гъос абула гъосда, гьеб бугила, эбелалъ гьеб гьабураб заманиялъ къасе хъутаналда къватӀибги хутӀун квачараб сордо бугеб маха бугьун буртараб жо. Жинца гъосда цӀеханила, гъоб жибго хвечӀого кинин гъоб хутӀараб абун. Гъос жинда абунила, сордуйинагӀан гъоб бачица эбелалъул цӀу абун букӀула, первоначальный молоко харахь, гьагъаб цӀу хахараб бугила гъолъ, гьагъаб цӀуца сордуйинагӀан жибго хвечӀого цӀунараб бугила гъобин абун. Гъоб бачие, гъоб цӀу гӀадинасеб жо жибго хвечӀого хутӀиялъе сабаблъун ккараб, гьединаб жо бу гьитӀинаб махалъ эбел-инсуца рекъун лъималазе кьулеб битӀараб исламияб адабияб тарбияги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Амма гьеб адабалъе щиб къварагӀулеб? Адабалъе къварагӀула гӀелмуги тарбияги. ГӀелму гьечӀев чиясул адаб букӀуларо, щай рекӀеде ккара-ккарабги гьабун адаб букӀуларелъидал. Адаб буго дуда цо жо жиндир бакӀалда лъун гьабизе лъай. Гурищха? Гьелда абула адабин абун. Цебе кку-ккухъе цо жоги гьабун гъоб адаблъун букӀуларо. Дуца адабалда машина бачизе кканани цин лъазе ккеларищ? Лъазеги лъачӀого дуца адабалда машин бачулеби? Бачуларелъидал. ГӀелму къварагӀула лъай. Лъаялдаги къугълъун чӀоларо, воспитание къварагӀула, гӀелмуялдаги лъаялдаги тӀад бижулеб жо ккола адаб абулеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе ккола нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Амма гьеб адаб абулеб жо цин-цин жиб хисула, заман бихьун, бакӀ бихьун, заман бихьун, бакӀ бихьун. Чанги тасаввуфалъул тӀухьдузда адаблъун рикӀкӀараб жо сон, ай цересел санабаз, къарнабаз жакъасеб къуялъ жиб цинги адаб гьечӀолъилъун сверизеги бегьула. Мисалалъе босани кин бугеб? ТӀарикъаталъул устарас муридасе кьулеб вирд буго, отдельноги вачун кьезе кколеб жо тӀарикъаталъул тӀухьдузда бихьизабухъе, балъгох. Щегурелъидал дов цуясда гьасул даража лъачӀого букӀизе. ЛъачӀебгӀан заманиялъ, бахчарабгӀан заманиялъ жуялъулъ ихлас букӀулеб букӀун гурищха? ЧӀухӀ гьечӀолъи, гӀамал кӀудулъи, нилъеда лъала цо къимматаб жо нилъеца бахчула, къиммат гьечӀеб жо къватӀибеги бала. Гьелъ устарас муридаса вирд кьезе ккула, адаб хал гьабун, тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвавухъе жив-живасе батӀаяхъаги вачун. Жакъасеб къуялъ гъоб гъодин кьоларо, щайин абунани, жив-жив мурид батӀаяхъаги вачун дов кьезе кканани, рукъ цӀурал дол муридзабиги заманги гӀоларо, гьединанго дол ращдал нахъеги хутӀула, жеги цӀикӀкӀун нахъеги хутӀула, гьелъ рес букӀуларо. ТӀарикъаталъул иршадалда вугев чиясе цадахъ гъоб малъун-малъун жинца тӀубазабичӀого, тӀубазабичӀого. Цо кӀиго гурони чи гьечӀеб заманги, рукъ цӀурал чи ругел заманаялъги цого хӀал букӀуларелъидал, гьелъ нилъеда лъазе ккола адаб, заман бихьун, бакӀ бихьун жиб хисулеб жо букӀиги, жиб хисулеб жо букӀиги. Гьеб лъазе кканани, чи вукӀине ккола жиндие гӀелмияб бичӀчӀи бугевлъун. Гьединанго гӀелмуги тарбияги. Тарбияги кӀиго куцалъ бачӀула. Цо бачӀула загьирияб тарбия, цоги бачӀула батӀинияб рухӀияб тарбия. Гьеб кӀиябго тарбия цадахъ жиб хӀалтӀизе кколеб жоги буго. Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: «Ва мин кулли шайин халакъна завжайни», жинца жиб-жиб жоялдасан пара-параби жанила, «лагӀаллакум тазаккарун», ай, нужеца жиндасан гӀибрат бусизе, хал гьаби бусизе. Гьелъ гъов тарбияги кӀиго куцалъ буго, цо загьирияб тарбия, цо жаниса рухӀанияб, рухӀияб тарбия, жанисе рахъ чияс цинги гьаб бацӀцӀадго, берцинго жиб Аллагьасде буссун чӀезаби. ХӀакъикъаталда, рухӀияб тарбия чанго нуха захӀматабги буго загьирияб тарбиялдасаги. Мисалалъе бусани, нуеца халабе, загьиралда чияс как базе цӀа бигьаяб жо буго, амма батӀиналда, хӀузуралда къварагӀлечӀеб хиялги рекӀелъе биччачӀого, Аллагьасда жив вихьулеб куцалъ, Аллагьасда жив рагӀулеб куцалъ, гьединаб хиялги цӀунун как бай бигьаяб жо бугеби? Кида уцинечӀо. Гьелъ мунафикъзабаз мухӀканго как балан аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀоб, загьирияб как бай гъозе бигьаяб жо букӀана, батӀинияб рухӀияб рахъ бигьаяб букӀарани гъо мунафикъзабилъун рукӀинандай, кидавцин рукӀуларан. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб, гьелъ гӀемерисеб загьиралда хьвадулеб жоги жиб батӀиналдасан бахъулеб букӀула. Доб загьиралда чияс гьабураб доб тарбия, адабияб рахъ абулеб жо, батӀинияб рухӀияб къуват гьечӀони доб гӀемер халалъизеги халалъулар. Гьелъ нужеда гъов вихьула цо сунат чухъаги чалмаги ретӀун, гьадур цо лъабго суналдаса нужеда гъов вихьизе галстукги бан, кепкаги лъун, чортикги ретӀун бичӀчӀулев гури. Дов халалъуларо дов, щегурелъидал жанисан рухӀияб къуват гъов чиясе гьечӀунани, халалъан загьиралда бугеб жо гӀемер халалъулеб жо букӀулар, гӀемер халалъулеб жо букӀулар. Гьелъ нилъеда жакъа гӀадамазул хисарди щиб бихьулеб? Хисарди бихьула жаниса рахъалъул гъозул жодое гӀараб, къваригӀараб, цинги магӀнавияб иммунитет гьечӀулъиялъ. Дов загьирияб иммунитет гьечӀеб маха чи батӀа-батӀиял унтабаз хисардизавулев киниги, магӀнавияб жаниса иммунитет гьечӀеб заманиялъ довги вукӀула 100 батӀаяб мазгьаб хисулевлъунги, 100 батӀаяб форма хисулевлъунги, къасе чалма, къад спортивка, бакъанида цинги цоги жо, 100 батӀа-батӀияб жо жинца хӀалтӀизабулевлъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб гьанисан. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гьеб рухӀияб тарбиялде жакъасеб къуялъ гӀемерисез цинги инкар кколелъе, инкар кколелъ. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалда хъвалеб бу, гьеб кьезе бегьуларин, цинги цоялаца абула, кьолев чи кисайилан, цойгидазги бицула, кьезе бегьуларилан. Цояз абулила, ай, щиркин жакъа цо-цоял гаргадулев киниги, гьев кьолев чи кисайилан. Цогидаз абула, гьез бицулеб жуялъе хӀужжат, далилго щоларин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда, цинги гьеб инкар кквеялъе асбабал ругелъих, асбабал ругелъ. Тасаввуфалъул рахъалде инкар кквеялъе асбабал ругелъи, гьеб рехсулеб бу АхӀмад Зарукъица 215-абилеб жиндир КъавагӀидал абулеб тӀехьалъул къагӀидаялда. ТӀуцебесеб инкар щибха бугеб, гьеб тасаввуфалъул агьлуялъе кквеялъе сабаблъун жиб буг. Аб неца Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикамазул шархӀалъул авалалдаги рехсараб бу, букӀаниги тема, нилъер жакъа къуялъ гьелдасан букӀи халабун бицичӀого рес гьечӀ. ТӀуцебесеб ккола гъо тӀарикъат абулеб жо. Жиб камилаб жо бугеб заманалъ, бацӀцӀадаб жо бугеб заманалъ, бацӀцӀадаб жо бугеб заманалъ. Гъол гӀадамаз гъо букӀула цо священный абухъе, цо кутакаб жолъун гьадинан представить гьабун гурищха? Гьанже гъоб тасаввуфалде гӀунтӀи абулел гӀадамаз батӀа-батӀиял рухсабиги гьарулел рихьараб заманаялъ, ай, жодойго нухал ралагьун. Ва гьединанго адаб тарал жалги гьарураб, ай, гьарулеб жодода бихьараб заманаялъ, ва гьединанго шаргӀиял амрабазулъ гӀибадат букӀа, хӀалал-хӀарам букӀа, сулук букӀа, гъолъулъги биччаби-хъай те гьабулеб бихьараб заманаялъ, нилъеда лъазе ккола, гӀадамал хехго рутизе рукӀи гъолде инкар кквезе. Рутиларищха? Рутул. Гье, Сайфулла Къадияс, къуддиса сирруяс, мактубаталда цингиха, Канзул мактубаталда гуро, Канзул магӀарифалда хъвалелдасан ккола, цин-цинил гӀадамаз устарасда сверухъ ругел чагӀазухъ балагьун кьулила къиммат устарасейинан. Гьелъ кӀванагӀан гӀадамал рукӀине ккола, тасаввуфалде гӀунтӀи абулел гӀадамал жодоца кӀванагӀан рацӀцӀалъи гӀадамазе бихьизабулелъун. Нагалъун жодохъа ккулеб батаниги мунагь-хатӀа, жодоце бахчизе хӀаракат бахъулелъун. Ще, гӀадамал жодор гьел ахтӀазухъ балагьун тасаввуфалде ганчӀал речӀчӀулелъун жал гьечӀого рукӀине. Гьеб ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, мактубаталдаги хъвадулеб Ибрагьим ал-Гьуури абулев гьууриса чиясухъе хъвалеб кагътида. Нижехъ бугеб нусхаялъул тӀуцебе кьабураб 219-абилеб страницаялда хъвалеб ккола гьадинал рагӀаби: «Ан тахӀфаза жаварихӀака», дуца дур лугби цӀуни буго, «ва батӀнака», дур чехьги, «мин иртикабил мухӀаррамат», хӀарамаб жо гьабиялдасан. «Ва ин лам тутӀикъ ан тажтаниба мингьа бил куллия», дуда кӀвечӀунани, «ан тажтаниба мингьа бил куллия», тӀубанго гьелдасан рикӀкӀалъизе, «фал ижтинабу байна загьри нас авла», гӀадамазда бихьулеб бакӀалда дуца гьеб гьабунгутӀи бугила гьелдаса рикӀкӀалъи буго. Ва ахӀра, рекъарабги бу, щейила гъоб, «лиалла ягӀуда гӀалайка шуъму такълидигьим», гъол нахърилълъиналъул квешлъи дуда нахъ гӀунтӀичӀого букӀине, пуланав ХӀасан устарасул кӀудияв муридасги пуланаб жо гьабулеб бихьана абун гъол дуда хадур инчӀого рукӀиз. «Ияка ан тахӀмила визрагьум гӀала визрика», мун цӀунейила дуца дур мунагьазда тӀаде гъозул мунагьги бусиялдасан. Чанги мунагьал руго, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб, чи хваниги нахъе хутӀулев. Мисалалъе бусани, цо цӀаларав чияс цо пуланаб жо гьабулеб бугунани, чӀагӀа гьекъе теха яги хъалиян бухӀи те. Гьанже гъол жакъа къуялъги цо-цояз бицула, пуланаб русулъила чи вукӀун вугила чӀагӀа гьекъулев, дос бейизабулеб букӀун бугин абун, байбихьула досде гӀунтӀиги абун щивабизе жодоца жодоего нухалги рачизе. Дов чи хваниги бихьуларищ, гъол мунагьал нахъе хутӀулуге досие. ЛъикӀлъи гьабунани, лъикӀлъиялъул кириги бачӀула хварав чиясе гъос нахъ тараб, квешлъи нахъ танани, квешлъиялъулги бачӀула. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. فقد سمعت الناس يقولون كثيرا, жинда гӀадамал гӀемер рагӀулил абулеб, إن العالم الفلاني, фуланав гӀалимчияс, يفعل كذا وكذا, фула-фуланаб жо гьабула. أو يأكل ويشرب, я ккула, я гьекъула, كذا وكذا, фуланаб жо. فيتبعون شهواتهم, гъозул шагьватазда нахърилълъуйла. Мисалалъе бусани, пуланав гӀалимчиясгиха нижгун хӀежалда цинги вукӀарав заманиялъ безалкогольный пиво гьекъулебан. Гурищха? Пуланав гӀалимчиясха инигун тукадаса дол окорочкаби русулан. Бегьулароани гъос бусилароан. Гурищха? Гьелда релълъара цоги-цоги жо букӀинарищха? Гъолги балагьун чӀун букӀула, гъол гӀалимзабаз щиб гьабулищилан. فيتبعون شهواتهم معللين فعل ذلك العالم الفلاني, дов фуланав гӀалимчияс гьабураб тӀабигӀат, досул гӀамал жодоца хӀужжалъун бачун. فقد يموت المرء, цин-цин чи хула, ويبقى ذنوبه, гъосул мунагьалги нахъе хутӀун, нахъе хутӀун, гъосда хадур рачӀулел. Гьединанго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, хъвалебги ккола кагъат ТӀидиса МахӀмуд абун чиясухъе, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, 283-абилеб страницаялда: «الناس يعيبون على أمثالنا», гӀадамазила гӀайибал чӀвалила нилъеда релълъаразда, «بأيسر الأشياء وأقلها», дагьаб жоялдалъунгийила. «ويرون قليل عيبنا كثيرا», нилъер гьитӀинаб гӀайибги гъозда бихьулила гӀемераблъун. «ويعدون صغير عملنا كبيرا», нилъер гьитӀинаб гӀамалги кӀудияблъун бихьула, мункараб жоха кӀудияблъун бихьанищ дов пуланав чияс гьабулеб абун. «الأمان، الأمان، الحذر، الحذر», вере мун цӀуне, вере мун цӀуне, вере мун цӀуне. Гьелдасан ккола жакъа гӀемерал ругел жакъасеб къуялъ цӀаларал чагӀи жиндасан цӀунизе кколеб жо. ГӀемераб бугеб жиндаса цӀунизе кколеб жо. Хасго шубгьаяб жоялъулъе лъугьинчӀого ще, гӀалимчи шубгьаялъулъе лъугьараб маха сомнительный жалазулъе, жагьилчи хӀарамалъулъеги лъугьула. Гъов гьечӀого вукӀине гъол жинца квешаб рахъалде тӀуритӀулевлъун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазеги къварагӀараб жо. Гьелъ тӀуцебесеб сабаб тасаввуфалъул рахъалде ганчӀал раялъе бугеб, тасаввуф гъол гӀадамазда цо бацӀцӀадаб, цӀакъаб, тӀукӀаб абураб жо жодор хиялалъулъги букӀун, камилаб жо абун, цинги гъоб тасаввуфалъул чагӀи рухсабаздеги улел рихьараб заманалъ, адаб гьечӀел жалги гьарулел рихьараб заманалъ, шаргӀалъул амрабазулъ бичча-бихъан теги гьабулеб бихьараб заманалъ, байбихьула гъоздаде гъегъ базе. Жакъасеб къуялъ 100 проценталъул 80 процент гуреб, 90 процент тасаввуфалде тӀаде радулел ганчӀазул гьеб, дол ганчӀал радулездасаги цӀикӀкӀун гӀайиб гьабула нижеца тасаввуфалъул цӀаруда ругел, амма доб тасаввуф жодоца мекъсаги бихьизабулел, добги махсараде кколел чагӀазул гӀайиблъун рикӀкӀула неца гъов ще, гъоз гьарулел къварагӀел гьечӀел жал сабаблъун кколеб бу, хӀакъикъияб битӀараб рахъалдеги гамачӀ баялъе бичӀчӀулев гури. Мисалалъе бусани кин вугев, цо устар абун чи вачӀулев вуго. Цо пуланаб русулъ. Дов вачӀиялъухъ балагьун ратулу хасго руччаби. Гьанже габуни къвалги бан къучулу досда. Габуни къвалги бан къучизе бегьулеби? Бегьуларелъидалха. ГӀайшатица бицараб хӀадис ккола, разияллагьу гӀанхаялъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кверда цоги махӀрамие гури чӀужугӀадамалъул квер хъватӀичӀин абун, устар ругин абун, вешалкада гурде гӀадин досул габуни долдолейилан хъван бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Яги мисалалъе бусани, устар ругинги абун, дов устарасул хъизаниго, гьанже дойги ячун улев уцуяв, цинги ха дунъя рагӀалде щвезегӀан машинада, ай, эбел йигилин абун, эбел йикӀулей гъой? ЙикӀуларо, магьариги лъун шаргӀалъ ячизе бейзавили гӀадан эбел йикӀуларо. Тасаввуфалъул тӀухьдузда устарасул чӀужу муридас ячизе гьукъараб бугониги, загьирияб шаригӀаталъул гӀадамаз гъоб рикӀкӀуларелъидал, загьирияб шаригӀаталъул гӀадамаз гъой махӀрамиялъунги чӀоларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазда гьоркьов фардав гьабураб заманаялъ къваралечӀеб хиял доб заманаялъул гӀадамазул рекӀелъе ккечӀого букӀине, даччал кида девахъил абун, балагьун чӀара нилъер заманаялъ нилъ вализаби рукӀули, кинабго Аллагьасул фаналъун вугел рукӀулар. Гьелъ уммагьатул муъминин, аварагасул руччабазе гьечӀеб тӀукӀлъи вали-шайихасул чӀужуялъе букӀуларо, бичӀчӀулев гури? БукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеца гъол рамкаби кӀванагӀан цӀунизе ккола. КӀванагӀан цӀунизе ккола. Нилъеца гъол цӀунуларо. Гьанже гъов загьирияб гӀелму цӀаларав чиясда гъоб бихьараб заманаялъ гъос абула аб щиб жуйинаб. Ниж рукӀана цо машинада инев, машинада инев. Гьанже заман бачарав херав чи вукӀана за рулем, нижер лъикӀав гьудул-гьалмагъ. Дун цинги гьабарахъалда вуго гӀодов чӀун, цинги гьабарахъалда хъизан, гьанже дов чиясул хъизан йикӀана гьанихъ. Доб бакӀ бугеб-гьечӀебги лъачӀого, цинги ха цо лъикӀав чи жив вуго, амма жагьил чи ха, дов нахъ гӀодов кӀизе вачӀине вуго жив эбелалда аскӀов гӀодов чӀелилин абун. Нецц абун досда дур эбел гьай кколарин, гьав фуланав за рулем вукӀарав чиясул цӀарги абун гъосул чӀужу кколан гъой. Гъов хвараб маха, гӀиддат лъугӀараб маха, лъун магьариги дуе ячизе бегьулей гӀадан дур эбел кколей? Кколарелъидалха. Гьелъ нилъеца гьаюн эбел йикӀуларо, Аллагьас гьайизе ккола гъой эбел, бичӀчӀулев гури. Нилъеца гьаюн яцги йикӀуларо, дой Аллагьас гьайизе ккола дой яц ккеларищха? Гьелъ гъол хӀудудал нилъеца цӀунизе ккола. Гьаб дин гьечӀо бицулеб жух. Гьаб дин буго нилъеца гьабизе кколеб жо. ЦӀакъ бахъизе ккола гъоб гьабизеха. Нецц абуларо жакъа къоялъ, ахирзаманиялъ кинавго чи смирниялда чӀайин абун, нецц абун гьел чӀезеги чӀоларо ще, ушкулалъ гӀезарурал, коммунистаз кваназавураб халкъ вализаби къасе руйзегӀан чӀоларелъи рахъуларелъи нижеда лъалареб жо гуро. Ну нилъеца хӀаракат бахъизе ккеларищ, гурищха? ЦӀакъ бахъизе ккеларищ? Цебехун гъодинан ккун батаниги гъоб, хадубехун, мадрасабиги рагьараб махалъ, машгиталги рагьараб махалъ, нилъее динияб бичӀчӀиги кьураб махалъ, нилъ рукӀизе ккеларищ, дабгӀаги нилъеца цӀакъ бахъулелъун? Ккеларищха рукӀизе? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. КӀиабилебги инкар кквеялъе сабаб щиб кколеб? Инкар кквеялъе сабаблъун бугеб жо ккола, тасаввуфалъул иш букӀи гъваридаб иш, кинавго чи нахъ гӀунтӀулареб. Гурищха? Кинавго чи нахъ гӀунтӀулареб жо. Цинги гъозул гӀелмабиги, гъозул ахӀвалалги, хӀалалги кинавго чи нахъ гӀунтӀуларо гъала. Гьелъ инсанасул тӀабигӀат лъугьун буго, жиндида бичӀчӀичӀеб лъачӀеб жоялде инкар кколевлъунха, инкар кколевлъун. ГӀарабазул шагӀирас хъвавухъе, ва цинги, ва къад وقدر كل امرئ ما كان يحسنه, чиясул даража-къадар букӀулила гъосда лъалеб жуялъ, والجاهلون لأهل العلم أعداء, жагьилзаби жал ругила гӀелму бугезе тушбабилъунилан. Гьел жодое гъоб завкъияб жо щвечӀеб махалъ, гъол лъугьулел руго гъоб гъваридаб жуялде инкар кквезе, жодода бичӀчӀичӀеб махалъ кинасдаго гъоб бичӀчӀуларебилан ккун, гьединги бегьуларо чи вукӀизех. Нилъеда лъазе ккола, цо чиясе цо хӀал кьечӀунанги, цогидасе хӀал кьезе бевлелъи гурищха? МагӀнавияб завкъ кьезе бевлелъи, гӀадамал батӀа-батӀияб даражаялда рукӀулелъи, жалго асхӀабзабазда гьоркьу кинавниги сахӀабияв цо даражаялда вукӀани? ВукӀичӀо. Абу-Бакар асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул даражаги хӀалги батӀаяб букӀана. ГӀумар асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул даражаги хӀалги батӀаяб букӀана. ГӀусман асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул даражаги хӀалги батӀаяб букӀана. ГӀали асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул даражаги хӀалги батӀаяб букӀана. Гьеб куцалъ букӀана гъозулх. Гьелъ гъоб тасаввуфалде ганчӀал речӀчӀиялъе сабаблъун кколеб ккола, хӀакъикъаталда гьеб букӀи халабун, гӀадамазул гӀукъулал гӀакълабазда нахъехун бугеб жуха, гӀакълу нахъ гӀунтӀизе жиб захӀматаб, завкъияб куцалъ бичӀчӀани гурони чиясда бичӀчӀулареб жух. Нилъеца цебехунги бицунана мисалалда, импотент абулев чи вачӀулев цо къоялъ дибирасухъе жиндие никахӀалъул лаззаталъул бицейин абун, добго Аллагьас кьечӀев чи дибирас абула гъосда жинда мун импотент вукӀи лъаланила гӀинин, гӀабдал вукӀи жакъа гурони лъачӀинаб. Гурищха? Элъ инкар кквезе бегьуларо, дие кьечӀогойин абун кьуразда инкар кквезе бегьилищха? Бегьуларелъидал, дида бихьичӀогойин абун Лос-Анджелесги, Нью-Йоркги инкар кквезе бегьили, Лондонги, доб бихьаралги ругелъидал. Лъабабилеб ккола инкар кквеялъе ругел сабабаздасан, гьеб тасаввуфалъул нухалда гӀемерал бидгӀаялъул агьлу букӀи. Ай, мисалалъе бусани, жакъа къуялъ абухъе, жал камиллъудеги рахичӀого жодоца устарлъи гьабул гӀадамал. Букьани муташайихал абе гъозда, букьани ха гӀуламау су абе гъозда, квешал гӀалимзаби, букьараб цӀар те гъозда. Гьеб ХӀасан устарас къуддиса сирруяс Танбигьу Саликиналъул авалалда рехсулеб буго гьеб гӀатӀид абун гьезул тайпабиха, дов заманиялъ рукӀарал, дов заманиялъ рукӀарал. ХӀасан устарасдасан хъвалебги буго, нилъеца цеве бицухъе Дагъистаналда кьабулеб букӀараб журналалда Баянул ХӀакъаикъ абун, гьесила кӀал чӀвачӀев чиго тун гьечӀинаб, амма гъос гъуба цӀарал рехсул гьечӀо, муташайихал абун рехсе гурунан. Гъазданушис Абу Суфян берарав лъарагӀазул гӀалимчияс абулеб бу гьев ХӀасанила КъахӀиса, къуддиса сирру, берарав гӀалимчи вугила, гьес лъачӀого гьеб жо хъван батиларила жиндир цо хасаб магӀна букӀун гурунинаб. Гьелъ гьеб нухалда дагӀба балел агьлу гӀемерал рукӀи, ХӀасан устарас къуддиса сирруяс Хуласатул адабалъул авалалда хъвавхъе дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ, ай Аллагьасде улеб нух, гьанже ихӀя гьабизелъ тӀалъун ккана лъалездайинав, лъалел чагӀазда. Гьединанго диналда нахъасан жодор целал, мурадал тӀалаб гьарулел чиги гӀемерлъараб заманиялъ, жодоца тасаввуфалъул суратги хӀалтӀизабун, гьеб ккана сабаб хӀакъикъаталда жинде тӀаде ганчӀал цуцуяз раялъеги инкар кквеялъеги сабаблъун. Жакъасеб къуялъги батӀалъи гьечӀо, жакъасеб къуялъги хӀисаб щивго лъаларев чи ватула устарлъи абулев. Ниж гьелгун гӀемер дандчӀварал чи руго. ГӀемер. Цо гъодинан вали-шайихлъи хӀалев чи цо гӀолохъабазда аскӀов вачӀулев вукӀарав. 90-х годах дов замания, 2000-агъал санабаз. Гьанже цинги гьав азухъе вачӀулев вукӀарав вуго нардазавизе, нардазавизе. Киназулго мазгьаб цо бугеб къайда. Гьанже цинги гъол гӀолохъабаз гъосие гриль бокьулевлъилан гриль заказ гьабулаанила гъоз, гъосда лъураб цӀар букӀана Гриль-шайихилан, бичӀчӀулеб гури? Гриль-шайих. Сириялда ниж ругел заманиялъ цо диналъул вац вукӀана, мунагьал чураги жиндирха. Дов вукӀана устарлъиялде дагӀба балев чи. Дос абуна нижеда цо къуялъ жиндайила магъриб-машрикъалда гьоркьоб бугебщинаб жо лъалин абунха. Дицаги уйилан теларищ абунха. Ще, гьаб заман буго гӀемерав чи уйилан тезе кколев заман. Гьанже цо къуялъ дунги кӀигоявги асухъе гьубуллъухъ индал, кӀиявго дов цадахъ вукӀарав жакъа Хасавюрталда вугев, нижер хьитал вукӀана досул муцӀикӀалтӀа къватӀирехун рахъунха. Дирал цо дагьал басриял рукӀана, дов кӀиясулго цӀиял хьитал рукӀана, дов кӀиясул хьиталги рикъунун дирал тун вугоан, дура вахӀин кканайда магъриб-машрикъалда гьоркьоб бугеб балъголъи лъалев васда жиндир муцӀикӀалтӀа къватӀир рикъулел хьиталде лъачӀуйилан бичӀчӀулеб гури? Я. Гьедина жо буго, гьелъ гӀемера жо буго, ниж гьелгун гӀемер сталкиваться-йилан абухъе, гӀемер гьелгун дандчӀвай ккарал чи руго. 2003-абилеб соналъ цо росулъе вачӀарав вуго цояв кӀиго маршрутка цӀун чиги рачун, кӀиго маршрутка цӀун. КӀиго маршрутка цӀун чи абидал, чи дура рукӀичӀо руччаби гурони, лъабго бихьинчиги 30 чӀужугӀаданги. Нужеда жеги исламалъул тарихалда я Абу Бакар, я ГӀумар асхӀаб, я ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, кӀиго-лъабго бихьинчиги 30 чӀужуги халатаб сапаралъ анин хъван бихьанила? БихьичӀо. Ал-Имаму ШагӀранияс гӀаксалда хъвадулев Минаналда жаниб, гӀемер руччабигун жура-хъурай гьабулев чиясул гӀакълу дагьаб букӀулилан бичӀчӀулеб гури? ГӀакълу дагьаб букӀулин абун. Гьединанго руччабазде гьетӀараб тӀабигӀатги букӀула гъосул, гормонал журан ккунха, бихьиназулги цӀуязулги замыкание ккун, ва вукӀула цо дагьав кинав вичӀчӀизе захӀматавха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ункъабилебги гъоб инкар кквеялъе бугеб жо буго. Мисалалъе босани, цӀаларав чи вуго, тасаввуфалъул адабги гьабулев, хӀурматги, амма гӀаммаб халкъалда абулев, вереб цӀа захӀматаб жо буго, нуцӀа цӀодорго рукӀа. Гурищха? НуцӀа цӀодорго рукӀа. ХӀакъикъаталда тасаввуф нилъеда ккун хадинаб бигьаяб жо гуро бугеб, учузаб жо гуро бугеб. РекӀеде ккара-ккарав ана маршруткадаги рекӀун дун устарасухъ ине вугилан абун. Ана дов вокзалалъ улев чи гӀадина, вачӀана дова круги бахъун вачӀана рокъове. ХӀакъикъаталда Сайфулла къадияс, ХӀасан устарас тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, тасаввуфалде гӀадамал рачӀунел дов мугъ бищизе маккал гӀадин рещтӀун, амма пайда щун арал дагь ругила, пайда щвечӀездасагих. Пайда щвечӀездасагих. Пайда щварал дагь ругин абун. Дагь ругин абун. Нижеда рекӀедаса лоро Сириялде вачӀарав Дагъистаналъул гӀалимзабасан цо гӀалимчияс кинабниги зал цӀуралщинал нилъер дура ругел студентазда абуна, гьев нужеда гьоркьосан цо лъабго гӀалимчи вахъаниги гьеб кӀудияб жо бугила Дагъистаналъе. Гурищха? Щай досда бихьиларищ гъоб тарихалъ жиндир замане чан вукӀарав цӀалулев чи, чан ахиралде хутӀарав, политикабазда гьоркьове цо лъугьарав, игилазда гьоркьове цо лъугьарав, цинги бизнесалда гьоркьове цо лъугьарав, обанкротить гьавун къватӀиве лъутун ине ккарав, чанги лъугьарав, нусго батӀа-батӀияв ахиралда гъоркь хутӀарав, килщаз рикӀкӀичи бичӀчӀулев гури? Я. Руччабаз хъамун арав, чангияв лъугьарав, руччабаз гӀад вагъун, мерхьун хвезавурав, цинги батӀа-батӀиял сихӀлаби гьарун, жал гьарун, цинги ха чангияв арав гъодинан, чӀаран, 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 ахиралда хутӀарав лъабго чи дос абухъе бичӀчӀулев гури? Дос доб лъачӀого абураб жо букӀичӀо, жив херав заман бачарав чи вукӀиналъ, церехун аразул тарих лъан бихьун абураб жо, гьев кьухъа Султан МухӀаммадица абураб жо, итӀи-микъинав чияс абураб жоги гьеб гуро бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Щуабилеб, ахирасеб, гьеб АхӀмад Зарукъица рехсулеб инкар кквеялъе ругел асбабаздасан ккола, чиясул напс жиб букӀин халабун, гьеб тасаввуфалъул даражаби, даражабиха, цингиха, жинда лъалареб, жиб букӀин халабун, жиб лъугьулеб буго доб жиб щвечӀеб даража гьечӀеблъун жинца инкар кквез. ГьечӀеблъун инкар кквез. Ва гьаб бакӀ хӀакъикъаталда гӀузру гьечӀеб бакӀ буго чи, цебехун нилъеца ишара абухъеги, чи лъугьине бегьуларо жив щвечӀеб бакӀалде жинца инкар кквезейинавха. Инкар кквезейин абун лъугьине бегьуларо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьаниб кӀиде бикьулеб буго фиркъа инкар кколел чагӀазул. Цо фиркъа буго инкарго кколеб тасаввуфалде, инкарго кколебха, кьезе бегьуларо, гьеб къварагӀуларо, гьеб гьаб доб абун гаргадулеб. Цоги къукъа бу, фиркъа къукъаха, гьеб кьулев чи кисайилан вугевха, гьеб кьулев чи киса валайилан. Гьанже кин хеб рагӀи бичӀчӀилаха, кин рагӀи бичӀчӀи? Нилъеда лъазе ккола, тӀарикъаталъул тӀухьдузда ругел жал битӀун бичӀчӀизеха. БитӀун бичӀчӀичӀеб маха дос доб цуя-цуяб хвезабула. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абулан, ИхӀя битӀун бичӀчӀичӀунила, дир вас, цо цебехун бугеб лист хадуб бачӀулеб листалъ хвезабулин амуха. Мисалалъе бусани, гъуба буго цинги никахӀалъул пайдабиги многоженствоялъул, многоженствоялъул заралалги. КӀиябгоги цӀалун, дуда кӀвезе ккола гъоб дандгилъун взвешивать гьабухъе цӀазе. Гурищха? Пайдайищ цӀикӀкӀулеб буго, заралищ цӀикӀкӀулеб буго. Гьелъ гъоб битӀун бичӀчӀизе ккани кӀиябго рахъ битӀун лъазе ккеларищ? БитӀун бихьизе ккеларищ? ЦӀулакьуги гьуцӀуги кванан шаргӀадин пунцӀун вугев чиясда фаваиду никахӀалгуни пайдаби гурони жо бихьили? Бихьуларелъулха. Къед бугониги гъосда ккола чӀужугӀадани дой къедин амуха. Гъос цоги жо гъосда бихьулар. Дова Раман Куси абун Дамаскалда вукӀарал чӀахӀиял гӀалимзабасан чи вукӀун ву, чӀахӀиял вализабасан. Цо гӀолохъанчияс абун досда жиндайинха цебесевлевщина хӀайвангицин чӀужугӀаданин кколин гӀицӀабинав. Ос аму жиндайин амуго, цесавли гӀицӀа гӀаданигунигицин къедин кколин аму. Гурищха? Гьел кӀиго чиясул балагьи батӀа-батӀияб букӀинарищха? КӀиго чиясул балагьи. Гьелъ гъоб ИхӀя бичӀчӀизе кканани чиясул балагьиялда бараб буго гъоб жуха. Гьелъ гъоб битӀун бичӀчӀизе кканани гъов вукӀине ккола жинда, хӀакъикъаталда цингиха ИхӀялъул завкъ лъарав чи. Нилъеца цебе бицун араб бугониги, дара мурада МахӀалин абун чи вукӀарав дос абуланила, ИхӀя лъалев чи ватани жиндихъе вачӀайин амух, ИхӀя лъалев чи ватани. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас бицараб жо нижее гъох. Цо къуялъ васа хьаргабуе рещтӀулев чиясда тунзив лъомухъалда тӀаде чуги къулун цо почтальон ватуласда. КӀали пулупги бан, вахӀ хвезе хъинухъав чи щибде асет лъугьанайин абун, ахӀизе телефон гури жо гури вугеб маха дарман тӀагӀун, вахъунадеги чуги цӀан ине лъугьанилавх. Асамулевас гӀажаиба жо бугин холев мун вахъуниялъул магӀна щибинав? Ос абунила гьав хьаргабуе рещтӀун вукӀанин, газетал жал руссине ккеларищха? Гъубаса бахараб къасават тӀасайине хвалил пикру абулев вукӀанинавха. Хвалил пикру. Цинги гъос абуланила цебехун МахӀалицаха кӀудияв макъамалъул чин вугев чи гьав тӀарикъатал жанивги, гӀелмуялда жанивги, ИхӀя лъалев чи ватани жиндихъе вачӀайин дагӀба балев вукӀарав гъос абуланила, вай МахӀали, МахӀали, лъалеб букӀун гьечӀеб гурищха дуда гъоб ИхӀяинавха. Гьелъ гъов Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абураб жо битӀараб бугоха, ИхӀя битӀун бичӀчӀичӀунила, дир вац, цебехун бугеб лист хадуб бачӀо листалъ хвезабуйилан. Нижеда гӀемер рекӀеде щулан гъоб фаваиду никахӀги адрару никахӀ, никахӀалъул пайдабиги никахӀалъул заралалги цӀалулема гьаб бакӀ бугинха дос абулелъул мисал баянаб. БитӀун бичӀчӀизе ккани гъов чун вукӀизе ккеларищ сквозняк бетӀералда гьечӀев шагьваталъул, цинги гьуралги пвечӀев, жинда жо битӀун бихьулев вукӀизе ккелари? Кколелъидал гьечӀони гъосда бихьизе рес бугеби? Кинахун балагьаниги гъов фаваиду никахӀ. Фаваиду никахӀалъул пайдаби, никахӀалъул пайдаби. Я ва цо-цо уркьу-уркьу азаралазухъги балагьиха гурищ бугеб? Цинги Цинги усулалъул къагӀидаги бугеб заманиялъ, цинги пайда басаги зарал, цинги гъоб цебе гьабулин абун, гъоб нахъ чӀвадулин абун. دفع المفسدة مقدم على جلب المصلحة абураб къагӀидаги бугеб мах. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Цо-цояз бачула Рисалатул Къушайриялдасан жо, гьебила цӀакъ къанагӀатаб жуйила, Кибритул АхӀмар гӀадинасеб битӀараб буго, щайин абунани жо багьа тӀадегӀанагӀан жо къанагӀатаб букӀ. Гъолъ магӀна кьолароха гьечӀо, мустахӀилияб абураб магӀна. КъанагӀатаб бугониги жемчуг, гьаниб Дагъистаналда чанги чӀужуялъ бараб букӀула гурищха? КъанагӀатлъиялъ магӀна кьоларо, вообще-го гьечӀо абураб магӀна. Гьелъ инкар кквезе бегьуларо, Халидул Багъдадияс инкар кколароанила, Халидул Багъдадияс жинца радакьеги вахъун Аллагьасда гьарулаанила, БетӀанла, дуца жив камилал гӀадамалгун дандчӀвазавейин абун. Аллагьас дов дандчӀвазавуна Индиялда вуго ГӀабдуллагьи Дагьлавигун, дубе лъагӀали нух, нахъвуссуда лъагӀали нух, кӀиго лъагӀел араб буго досул нухдаха, кӀиго лъагӀел. Жакъа гьеб кӀиго лъагӀел нухдаги бан, нилъер чамавдейина, я, бугебщинаб буцӀцӀиги бичунха, нухда разбойниказ чӀвазе бегьулеб, буцӀцӀи бахъизе бегьулеб, жакъа гӀадин самолеталда рекӀунле заманги гурелъидал дов бугеб, вакъун къечун захӀмалъи бихьу. Инкар кквеялда дун разилъуларо. Неца кидаго абула, тасаввуф гьеб ккула исламияб диналъул арканаздасан рукну. Гьелде инкар ккулев чи ахӀмакъ ккула, диналъул хӀицӀ бичӀчӀичӀев чиги ккулев. СахӀихӀ Бухариги рекӀехъе лъаясда, цогидал кутубалги рекӀехъе лъаясда, Къуранги рекӀехъе, щиб гьесие гьелъ кьелеб, исламияб диналъул лъабго рукнуялъул цо рукну бакъ гӀадинасеб лъаларев чиясда кьезе жо бугевила? ГьечӀо. Тасаввуфалде инкар ккве, гьеб буго мустахӀилияб жо. Амма валлагь гуро, тасаввуф гьадинаб букӀине ккола, гьединан тасаввуфалъул мурид вукӀине бегьуларо. Накъшубандиязда жаниб гьадинаб истилахӀ буго, ШафигӀи мазгьабалда Азгьар машгьур, асахӀ, сахӀихӀ бугеб киниги, гьеб правило цӀунизе ккола абун чи кӀалъани, агьлан ва сагьлан, гӀарабаз абурхъе, добро пожаловать, молодец, гурищха? Молодец! Амма валлагь гуро, дица кинабго хвезабила, цинги-ха, гьеб букӀуларо абун, гьеб лъицаго къабулги гьабуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, хасго Закариял Ансарияс жиб къабул гьабураб, цоги-цоги чӀахӀи-чӀахӀиял бергьарал гӀалимзабаз жиб къабул гьабураб, Ибну ГӀабидин вукӀа, цогидал рукӀа, нилъ щал кколел жакъа нилъеца гьелде инкар кквезе кканани. Пуланав устарасухъе айинги неца абулар, абизе рекъарабги букӀуларо. Жакъа неца абуни пуланав устарасухъе, ва КӀикӀунисес жиндирго конторалде реклама абулев. Гьебги абуларо, абизе рекъарабги гьечӀо. Неца абула, ле, бахӀарчи, дуца дугӀа гьабе, какиги чурун, берцинаб бацӀцӀадаб бусенги тӀамун, къасе мун кьижа, я Раб, БетӀергьан Аллагь, дуца дун битӀараб нухалде тӀувитӀе. Дие цо тарбияги кьулев, лъикӀаб квешабги дида малъулев, цо хӀакъикъияв чи дуца дида ракӀцӀазавун бугониги гьесдехун, макьилъ вихьизавун вугониги, БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьелде кантӀизавейин абун, гьев чияс цӀакъ бахъанани, нижеда абизе кӀула, щибго ишкал гьечӀого Аллагьас гьев чи тӀувитӀичӀого толаро. БичӀчӀулев гури? Чанги жо буго макьица чи тӀувитӀара. Дир гӀурмуялда жанив гӀемер ккана нижер гьединаб жо. ГӀемер ккана нижер гьединаб жо, гьеб бице лъугьана, жакъа нилъер тема цоги рахъалде ула. Цоги рахъалде ула. ГӀемер буго гьединал жалха. Гьелъ гъоб гьабизе ккола чияс. Гъоб гьабизе кканани гӀакълуги къварагӀула, чӀухӀунгутӀиги букӀизе ккола. Кин? Мисалалъе босани, цо мискинав язихъав чи вугунани, камилал гӀадамасан, а вугуна рес гьалдаги вуго чӀухӀараб, ретӀа къунуги бугев чи, цинги папахаги лъурав хирияв, гьанже дов мискинав чи вихьарма, гьадав чи ишхъайца устарлъун кквелев. Дов Абу Жагьлица абухъе, гьанже жал къурайшазул бутӀрулги тӀуритӀичӀого, гьай Зинира ишила гьанже тӀуитӀарай. Гурищха Зинира абурай? сахӀабиеха, разияллагьу гӀангьу, мискин язихъе гӀадан, гъоз гӀакъуба кьун бецлъареха. Дос абуланил гӀамал кӀудулъунха чӀухӀун, гъойха, гъолда релълъарал цуги-цуги, гьанже лагълъуда ругел, мискин язихъал чи рихьил гьалищилаха тӀуритӀарал жалги тӀуритӀичӀо, гурищха? ЧӀухӀарав чи тӀувитӀуларо. ЧӀухӀарав чи тӀувитӀулар. Мисалалъе бусан, цо вали шейхасул кверда убач гьабунани гӀалимчиясул инан балагьула. БитӀараб буго, гӀалимчияс букьун гьадин гьабунани, ина гӀудуби абила гъосул гъов, ле, руки уберилан. Гурищха? Гъо гӀалимчи кколаро гъов. Амма гъо гӀалимчиясеги букьичӀого, гъо гӀалимчиясул кверда убач гьабунин, цуясин абун, яги вали шейхасул теха, гъов цинги кинабго критикала чӀвазе бакӀ бугеби? Гъоб чӀвазе бакӀ гьечӀо, щегурелъа гъоб квералъ чанго аятги хъван бугони, Къуръанги хъван бугони, хӀадисги хъван бугони, цогидабги хъван бугонани, гъолда убач гьабище бегьуларев, дова инегун гӀарцул агьлуялъул кветӀукӀа чӀечӀого гьадин лъухьулев вугеб маха. Гурищха? Лъухьулев вугеб махалъ. Яги гъодинав гӀанчи вукӀула чанги саяхъай гӀаданалда киса-кирего жинца убачал гьарулев вукӀула. Гурищха? Цинги гъов гӀалимчиясул квер гъосда рихун буго ще чӀухӀиялъ, гӀамал кӀудулъиялъ. Гьелъ бугеб жо бу, то Абу Жагьлица абура киниги уйищилаха, фула-фуланал, фула-фуланазул цӀаралги рехсун, гьел тӀуритӀулел жал къурайшазул бутӀрулги мекъсал. Гурищха? Гьеб чӀухӀиялъ чӀварав чи вуго Абу Жагьл, нилъ рилълъинила дуре, дол чӀвараб бакӀалде Бадралде, нилъеца варанаби хъун, гӀаракъи гьекъун, дозда бихьизабизе рукӀизе нилъ кинал чийин абун. Гурищха? Нилъ кутакал чийилан абун, цинги ахиралда холде вачароха. Аллагь цӀунаги ахӀмакъаб чӀухӀиялдасан, чӀухӀизе ккараб бакӀи букӀулах. ЧӀухӀизе ккечӀеб бакӀи букӀула, нилъеца нилъеда санитулеб бу. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.